Happy Father's Day pa. Happy Permi. Love you. I love you. Happy Father's Day, Daddy. I love you. Go! Happy Father's Day pa. I love you. Happy Father's Day, Papa. Love you per me. O permi na akong ampo sa Ginoo. Natagaan pagkagdungang nga kabaskog, kalipay, o kalinaw sa pagpanginabuhi diri sa kalibutan. O of course, uban sa atong pamilya. Kita-kits pohon o sa akong pinalanggang ninong. O amahan sa kilid. Happy Father's Day, Tito Chubby. Hopefully that you will still keep on the fire burning within you to spread the word of God, because you are blessed with it. And of course, happy Father's Day to our Almighty Father and to all the earthly fathers here today. Enjoy sa inyong adlaw karon, uban sa pagdaig ug pagsimba sa atong mahal na Ginoo. Shalom everyone. Hello minasan, konnichiwa. Ako day si Aya, usa sa anak ni Noy Katip na I'm sure naglingkod dering dapita sa church. Usa gid mi ka lingkuranan. I miss the church. I miss praising God. But every day I am reminded that God is within me o naara gid siya per me. O karong adlaw mag-celebrate ta sa Father's Day ug hopefully sa mga anak o sa mga misis, sa mga friends, di lang nato i-celebrate ang Father's Day karon. Even ang mga Mother's Day, Elders Day, every day we must treasure and celebrate life with the people that we love. Og sa mga papa, salamat kaayo sa inyong pagmahal ug pag-amuma kanamo hangtod kami ni dako. Og salamat sa inspirasyon. Tuod man dili gyud lalim ang kinabuhi kaniadto og pati na karon apan fight lang gyud ta, laban lang gyud ta. Og salamat kaayo kay gitagaan ninyo og tsansa nga mahimo ninyong anak. Og dili man tuod ko perfect, dili man tuod perfect ang akong mga ginikanan, akong papasad, but the other way around, grabe gyud ang ilang inspirasyon nga nahatag kanako. Og hangtod karon, misking asa ko mo adto, ang akong respeto sa akong ginikanan, grabe kaayo. They may be our earthly father, kay naman gyud si Lord nga mo the best and number one father of all. But salamat kayo Lord kay gitagaan mi nimo og papa nga sama sa ako ang papa. So kung karon naa inyong mga papa diha, ihag na ninyo, mag-say na mo I love you kay this is your chance. Every minute counts. So I'm leaving this greeting with Proverbs 27, the righteous man walks in his integrity, his children are blessed after him. So, ang kanang tanang nahimo sa imong amahan, ang iyang pagmahal kanimo, pagmahal sad og laing tao. Kay the other way around, love is everything. So, salamat o pag-enjoy mo sa inyong Father's Day. Happy Father's Day, Papa! Bye-bye! I love you! Happy Father's Day, Lolo. Happy Father's Day, Papa Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day, Papay. Happy Father's Day, Pa. We love you.